Иртнӗ талӑкра Чӑваш Енре коронавируспа чирленӗ 51 ҫынна шута илнӗ. Вӗсен хисепӗ 5076 ҫитрӗ. Ковид-19 диагноз лартнӑ хыҫҫӑн чире парӑнтаракансем те нумайланнӑ. Пӗтӗмпе 2900-ӗн ку амакран сывалнӑ. Шел, вилекенсем те пур. Кӑшӑллӑ вирус илсе кайнисен йышӗ 31-е ҫитрӗ. Коронавирус чирӗ алхаснӑ тапхӑрта халӑха пулӑшу кӳрекен ыркӑмӑллӑх юхӑмӗсен пӗлтерӗшӗ кунсерен ӳссе пырать. Сыватмӑшсенче те хушма пулӑшу кирлӗ. Пӗрле ыркӑмӑллӑх фончӗ коронавируса хирӗҫ кӗрешес ӗҫре пысӑк тӳпе хывать. Вӑл тӑрӑшнипех Шупашкарти васкавлӑ пулӑшу больници ҫӗнӗ хатӗрсемпе пуянланчӗ. Пӗрле ыркӑмӑллӑх фончӗн пайташӗсем тӗрлӗ предприяти ертӳҫисем, усламҫӑсем, халӑх пӗрлӗхӗсен хастарӗсем. Фонд тӑрӑшнипе 20 ҫӗнӗ медицина оборудовани туянма май килнӗ. Пулӑшу калӑпӑшӗ 8 миллион тенке яхӑн. Чирлӗ ӳпкене сывлама пулӑшакан 10 хатӗре Шупашкар хулин васкавлӑ пулӑшу больницине илсе ҫитернӗ. Вӗсем пациентсене чире ҫӗнтерме пулӑшӗҫ, тухтӑрсен ӗҫне ҫӑмӑллатӗҫ. Асӑннӑ сыватмӑш тӗп тухтӑрӗ Эльдар Абызов палӑртнӑ тӑрӑх, паянхи йывӑр лару-тӑрура ҫак пулӑшу питех те пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Чир-чӗр тапхӑрӗ иртнӗ хыҫҫӑн та ҫӗнӗ оборудовани сыхлӑха упрама пулӑшӗ. Васкавлӑ пулӑшу больницинче паянхи кун ҫакӑн йышши хатӗрсем 17, вӗсене пурне те хута янӑ. Паллах, пӗрле фонд ӗҫӗ кунпа ҫеҫ вӗҫленмест. Пуҫаруллӑ ҫынсем малашне те ыркӑмӑллӑх юхӑмне хастар хутшӑнас тӗллевлӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Александр Соловьев, Андрей Спиридонов.